Tapi ekspor kita adalah karya dari sumber daya manusia yang nyata. Kita bisa jual produk-produknya kemana saja. Ke Eropa, ke Amerika. Kalau Mas Ilham, apa artinya R80 itu Anda? Jawaban pertama apa artinya? Ini adalah solusi untuk bisa mendukung perkembangan Indonesia ke depan dengan adanya wahana. Jadi ada sarana, ada prasarana infrastruktur yang kita bangun, tapi perlu ada sarana juga. Nah, ini sarananya. Yang kedua, kita di sini punya kesempatan itu juga sangat pentingnya untuk menguasai satu industri. Di Indonesia itu kita sudah banyak industri, tapi seringkali pemilik industri itu bukan dari Indonesia. Nah, itu bukan soal kepemilikan, bukan soal nasionalisme, tapi ini soal strategi bisnis atau strategi ekonomi ke depan. Kalau saya ini mempunyai satu produk teknologi yang kita buat di negara A, B, C, tapi di negara lainnya, bukan negara asal saya, itu kita membuat produknya, tapi pengembangannya, strategi ke depan siapa yang menentukan? Bukan di negara itu kan, karena dia tidak memiliki hakinya. Nah, hak atas kepemilikan intelektualnya. Kalau ini, kita bukan saja membuat, tapi kita merancang bangun. Jadi rancangan itu di tangan kita, dibuat oleh orang kita, sehingga yang tadi dikatakan, ditekan oleh Bapak, yang namanya nilai tambah itu dimaksimalkan. Jadi kita menguasai desainnya, bukan asal kita membuktikan diri kita bisa, tapi kita juga dari segi ekonomi dan bisnis ada keuntungan besar. Dan kita bisa menentukan. Nah, ini ada fact yang ketiga. Kalau kita sudah menguasai industrinya, induknya, nanti supply-nya juga kita tentukan. Jadi lambat laun ini adalah ujung tombak daripada industrialisasi Indonesia. Semakin banyak industri induk seperti ini yang kita kuasai, nanti supplier jadi mau tier 1, tier 2, tier 3 itu semakin bisa di kita. Karena kita tentu kita berpihak kepada kolega dan rekan kita di negara kita sendiri. Bagaimana Habibie? Baik Pak, saya terima. Saya kredibel, saya cari loan. Saya bilang, oke. Pak Harto bilang, silakan, kamu cari loan. Lebih dari 400 pesawat dan helikopter buatan dalam negeri tidak hanya menjadi pusat perhatian di tanah air, pesawat buatan Indonesia juga menarik minat negara lain. Pesawat yang terbaru adalah N219. Pesawat ini merupakan proyek pengembangan bersama antara PT Dirgantara Indonesia dengan Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional atau LAPAN. N219 ini diklaim lebih unggul dibanding pesawat lainnya di kelasnya, yaitu seperti DHC-6 Twin Otter dari Kanada. Mulai dari sisi desain hingga harga jual yang lebih murah. Pada 23 Agustus lalu, N219 sukses terbang ataupun uji terbang untuk kedua kalinya dan tinggal menunggu sertifikasi kelaikan udara untuk bisa diproduksi secara massal. N219 rencananya akan dijual dengan harga 6 juta dolar Amerika atau sekitar 83 miliar rupiah. Targetnya pesawat ini akan mulai dipasarkan pada tahun 2019 mendatang. Pesawat lainnya yang juga telah diakui oleh dunia internasional adalah CN235. Pada tahun 1980-an, CN235 diproduksi bersama PT-DI dengan Casa Spanyol. Indonesia memiliki hak untuk memasarkan CN235 di kawasan Asia Pasifik. Militer Turki menjadi pembeli terbanyak pesawat CN235 ini, yaitu sebanyak 59 unit. Tidak hanya Turki, sejumlah negara lainnya juga telah memiliki pesawat CN235 ini, seperti Korea Selatan hingga Uni Emirat Arab. Pesawat multiguna bermesin ganda ini sempat digunakan untuk mencari bangkai pesawat AirAsia pada 2014 silam dan juga membantu pencarian pesawat Malaysia Airlines yang hilang di Samudra Hindia. Untuk kelas heli ada heli Super Puma yang biasa digunakan sebagai kendaraan VVIP Presiden. Heli ini merupakan kerjasama PT DI dengan produsen asal Prancis yaitu Airbus Eurocopter. PT DI mendapatkan bagian untuk menyuplai komponen-komponen heli, namun produksi heli Super Puma ini sudah dihentikan dan beralih ke pengembangan heli Cougar. Ya pemirsa, itu tadi pesawat buatan anak bangsa yang telah menjadi kebanggaan, dan kini kita kembali ke Don Bosco Slamun. Silakan. Pak Habibie, sengaja sudah berterima kasih bisa duduk berdampingan dengan Mas Ilham. Karena kita ingin selalu bertanya, Habibie itu adalah satu-satunya tokoh kalau kita masih ingin industri pesawat terbang kita itu berjalan dan hidup. Tapi sekarang ada seorang putra mahkota yang kita lihat sudah mulai berkiprah.
atau ikut melakukan itu. Kesiapan Mas Ilham ini menurut Pak Habibie? Kalau sekarang melihat masuk ke internet, Ya. dan di situ tanya ada les siapa namanya orang luar negeri yang membuat S3 dalam konstruksi pesawat terbang. Ya. Nama Ilham sudah masuk di situ. Dan hanya 2 nama yang dimasukkan luar negeri itu namanya Baharudin Yusuf Habibie dan Ilham Akbar. Wow. Betapa membanggakannya. Saya bersyukur. Kalau bangga itu saya terlalu egoistis seperti diri saya sendiri. Saya bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Karena apa? Setelah beliau mendapatkan pendidikan yang baik, pembudayaan dari Ibu Ainun yang baik, lihat aja kalau Pak Habibie ngomong itu seluruhnya bergerak. Tapi kalau dia kalem aja kayak Ibu Ainun dia. Ya hebat dia. Lebih tenang. Lebih terkendali. Tapi otaknya nggak kalah dengan bapaknya. Ya, tapi begitulah. Itu kan namanya pengembangan sumber daya manusia terbarukan. Iya. Nah, sekarang dia mendapatkan kesempatan untuk belajar, untuk praktek di Airbus. Dan juga belajar di Boeing. Daya tarik Mas Ilham, itukah teknologinya atau bisnisnya? Kalau soal Iya, pesawat memang ini. tadi Bapak sudah cerita bahwa saya dari segi pendidikan juga mendapatkan S1, S2, S3 di bidang yang sama. Nah, on top itu saya memang juga ambil MBA. Itu mungkin satu hal yang berbeda. Karena saya waktu saya kan tahun 2001 memutuskan untuk tidak terus di PDDI karena situasi dan kondisi di perusahaan. Kemudian saya punya pemikiran mungkin saya mau jadi entrepreneur, tapi saya sadar saya banyak kekurangan, kurang mengerti keuangan atau akuntansi, ekonomi itu saya insinyur gitu, jadi memang fokusnya nggak di situ. Nah, oleh karena itu saya memilih satu universitas yang memang dikenal keahlian dan kepakarannya di bidang itu, dan saya mengambil MBA-nya di situ. Pak Habibie, kalau lihat beliau punya latar belakang pendidikan bisnis, Pak Habibie saya ingat pada tahun 80-an dan 90-an selalu bertengkar dengan para ekonom. Kemudian seolah ada blok ekonom, ada teknokrat yang kemudian dikomandani oleh Pak Habibie. Apakah karena ada urusan pemahaman bisnis atau apa? Bukan, pemahaman lapangan kerja. Pemerataan. Bagaimana saya mau memberikan pemerataan sama rakyat kalau dia nganggur? Saya tidak bisa terima pemerataan yang boleh pemerataan jadi pelayan-pelayan aja semua. Nggak mau. Terus sama dengan posisi saya. Nah itu perbedaannya. Kenapa saya bisa berpikir begitu? Karena saya tidak pernah belajar ekonomi atau sosial politik. Atau apa? Saya belajar nilai tambah. Menyelesaikan masalah-masalah yang kompleks agar supaya rakyat saya bisa menikmati, bisa berkembang. Mestinya negara ini memfasilitasi. Saya tidak butuh fasilitas. Saya bayar kembali kok. Waktu disampaikan oleh Pak Harto kepada saya, pokoknya IMF tidak membenarkan kamu mendapat bantuan dari pemerintah. Loh, situ memiliki sahamnya. Tapi tidak mungkin karena kita ada krisis, ada masalah dengan keuangan. Tapi bukan masalah saya kan. Bagaimana Habibie? Baik Pak, saya terima. Saya kredibel, saya cari loan. Saya bilang, oke. Pak Harto bilang, silakan Rudi, kamu cari loan. Cari loan. Disampaikan, langsung dikatakan, tidak boleh ambil loan. Karena bangsanya banyak utangnya. Saya harus telan. Tapi saya telan itu supaya kita menang. Tidak perang saudara. Oke. Kalau lihat Mas Ilham, Pak Habibie, mission accomplished. No. Not yet. No. Ilham is my son. But I have millions of intellectual sons. Pak Habibie pernah ketemu ini. Saya kasih gambar ya, ini Dewi Hartanto. Ya saya ketemu. Saya ketemu dia belajar. Dia belajar di Delft. Betul. Dia belajar di Nusantara juga. Dia menemukan sesuatu yang dimanfaatkan oleh perusahaan-perusahaan apa namanya minyak perminyakan antara lain. Itu paten-paten. Tapi yang kita butuhkan ada orang yang tahu industrinya berkembang. Inilah yang termasuk yang Anda bilang sebagai
my intellectual son.